Khai leh gah phat kum, kum gukna tuni-in ah a zangkhawm ding hi hangin ah nakpi takin lungdam hang. I bulphuh ding pen Timote, nungkal sung Timote nihna a lian 4 sung i sim hi-in ah, Ninga ni home cell zong lemtak lo, Sani ni zong Lai Siangtho group a i sin pen na khat lo-in i vekin ah sim dingin bel lamen hang e. A sim nai kei leh tuni tang na ciah uh ciang sim lai leu cin lap lai hi, ci khat hi lai in ci. Tua pen nungkal pana kipana pen i Timote nihna thum zong kisim pha lo mawk ahi ve. Home cell a bel, home cell a zong kisim man lo. Kisim in ah, a yang a siamah nu in ah a topic tawh pai a ciang a maw, nung a teacher training le leadership training i neihna tungtawn a, tua ciang a tuni pen thum le li zong themkhat meh kawm pian ding hi hang, bang ci leh amah kizom diudiau pian hi lai ciang maw, cih khat hi e. Khai leh Johan a lian 15 a neu 8na, tukum a dinga i pawlpi i thubulphuh sim masa photphot ni leh, khat, nih, thum. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Tua manin ah gah phat cih ciangin ah mawk gah lai zang ding lo in ah, i gahna hangin ah vana Pasian minthang ding a, bek tham loin ei zong Pasian Tapa Jesu Khazih nungzui hihna kilang ding cih hi. Tua hangin double blessing ka cih cih tua hi ve. Pasian minthangsak bek tham lo a, ei nangawn zong pen promote ding zen ahi ve, ute naute. Min a i pa e bangmah hi kei e hong cih theih nading om nawn lo. Pasian Tapa hi ve e. Jesu nungzui taktak i cih hihte hi mawk lo maw hong kici ding cihna hi mawk in. Tua manin ah tu tunga i gah ding pen limci mahmah kul a, Pasian minthan ding a kisam ngiat. I nuntakna ah mite mai-ah etteh hoih etteh pha ahi ding thupi ngiat hi cih pen phawk khawm ding hi hang. Tua manin ah Timote nihna a lian 4 a neu 2na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Hun hoih hun sia cih khen tuan loin Pasian thu hilh ding na kinngaihsut nadingin lungduaina tawh mite lungsim zo-in, mite tai-in, hanthawnin na hilh nadingin thu a hong pia ka hi hi. Thu pia, kuan thu pia hiam cih leh Paul in ah Timote kiangah a thupiakna a nihna laikhakna sungah a na gen hi ta hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian vanah minthan nadingin bang kisam hiam cih leh kin ngaihsut ding kisam hi ngiat hi, ute naute. A Mang lai-ah bel be ready ci bilbel in, ready zong bel in a kisapna peuh ah zat ding paina. Ei lai sangah, ei lai-ah pen ken hoihsa zaw kei ve, kin ngaihsut cih pen maw, urgent le emergency cih dan khat hi maw ve. Thu dangdangte sangah first priority ah i koih ngiat ding, a khatna koih zo ding cih hih lai-ah Paul in Timote na na gen mawk hi, ute naute. Tua manin ah tuni-in ah Pasian minthanna ding a gah pen kin ngaihsut lo a phamawh ngiat hi. I kin lo a phamawh ngiat hi. Khatna ah i koih tawntung ding thupi hi cih Paul in ah hih lai-ah Timote pawlpi tungah, Timote pawlpi tungah, kua teng ngai hiam? Timote bel Lai Siangtho sang om maw? Kua a ia na thei lai uh ia? Nungah India pan a hong pai Sia Pum Khan Lian sang pen Timote Bible College a kici ve. A tua hong na thei khau hiam cia zong a kigen kawmkawm. Timote pawlpi zong om ahi ve tua, a mun bel gen dan in ah pawlpi min a kiphuak, tua dan Paul Church ci khong, Saint Paul Church ci khong, tua dan a maw. Timote zong a mi minthang khat hi mawk ahih ciangin Timote tungah Paul in a tapa hihna tawh hih pen khatna i gen sasa ahih manin ah, hih lai-ah i gen dingin ah hun hoih ta leh, hun bangci ta leh, sia ta leh, hih pen hun hoih hun sia ci-in ah, version tua 77 sungah na en lo cin, hun hoih ahi zongin, a sia ahi zongin ci-in ah na na at tektek in. A Mang lai-ah zong en le cin, in season and out of season ci ngiat. Tua manin ah pualam hun hoih hun siat tawh gamtat ding hi lo a, hun hoih ta leh hun siat ta leh Be ready. Ahih kei leh kin ngaihsut mahmah ding hi ngiat hi ute naute. Dena Ko Andrew te na a gen, inn lam haksatnate, a yang hih pan a nasep theih ding lampi Pasian in hon veve a, a nu damlohna a gen khak loh hang Zoom tungah om in ah, tua tungtawn ah a gen theih zo. Pasian lampi honna khat mah. Tua manin ah kin ngaihsut peuh leng maw, sep theih nading lampi Pasian in hong honsak ngiat ding hi ci. Tua manin ah Paul in a laikhaknate a na en leu cin, min tampi takin ah a nasep nading khaktan mahmah ta se leh Pasian in lampi a hoihzaw hong honsak veve ding hi cih a muhna le a sepnate tungtawnin teci i pan mah bangin ah, tuni-in ah zong Pasian adingin kin ngaihsut nak leh Pasian in hunsia tungtawnin zong Topa'n hong hon ding hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. A diakdiakin ah nungpa Khamte inn lai-in ah themkhat gen ing in ah, hun siat dan pen nasia mahmah. Tu hun laitak pen nunga Kawlgam ah 7.7 hi mawk ahi maw. 7.8, 9 sang dong gol zo lo kilawm. Bang le biblical term tawh ci le 7 cih pen complete number. 7 cih limlim pen. Tua hang a 70 times 7 cih khawng Lai Siangtho sungah a om cih khawng. In number 7 cih pen leitungah a gol penpen a kigen ahih ciang a, 8 sang zong gol zaw phial hiam cih nop kei a om phial hi. In 8 cihte om nawn lo hi mai Lai Siangtho sungah. Bang ci ta ciang a, 7 pen complete number ahih kei leh a gol penpen a kigen ahi a. Hih American pan a, hih khap, hih na khat tung pan vandawn pan ci ni maw. A etnate uh tawh et tak ciang a Kawlgam nasia lua. Tun i theih pen sing, Sagaing le Mandalay, tua ciang a Ngalinchaw dungzui in a en le hang, Naypyidaw. Tua teng ahi ve a nasia deuh ci a i ngaihsut in a. Ahi hang a tua kim ah khua a kiphawk kha lo. A kiphawk kha lo khua ci ni maw. Khua a kiphawk kha lo ci. A kiphawk phat khak loh khua pawlkhat nasia veve na na om veve ve. Gentehna bang a Kyaukse bang zong khatvei a news ah hong suah tak ciang a, hih mucu sang khat na na zan in a, siamahnu tawh naupang 10 khawng na na si ci mawk ahi ve. En, tua pen a ci a themcik khat a kidawk. Tua lo a, tua dan a khua tampi, tuni bang zingsang a news ka et leh, Yamedin a cih pen. Yamedin cih zong. Ei bang a za ngei lo zong pawlkhat om thei mai laitak maw. En, tua khawng khua nengneng tampi tak om lai. Tuate khawng zong na na hi in a. En, tua man American te na, a na et tak ciang a, i sky pan, na khat pan in a, Europe pan ci suak ve maw. En, amau et tak ciang a, hih pen 10,000 sang a tawm zaw lo ding ci ahi ve. Ahi a na tu laitak a kumpite, i thuneihte in a, a zon ciang a 3,000, 4,000 khawng si ding hi ci a, a gen hi in a. En, tun zong a sihna nasia mahmah. Hun sia cih tak a hun sia. Tua pen ngaihsun le hang, a bang hi mawk ding hiam maw? Galkap gitlohna zong hih zahta nasia a, ci a zong kingaihsun kha ding a. Hun siatna nasia tak hi. 2023 kum in a, Turkey le Syria a zong nasia takin a zin ding a. A zin lin khit deuh lian nai ve, kei bang Israel ka pai pen kituak lian in a, vanleng kuan ka tun tak ciang a, Israel galkapte pawlkhat pai in a Syria huh ding ci a pai. Syria cih pen amau i galte na hi, hi lai ve tua lai a taktak. Turkey te zong a galte mah a yang amau pen hih dongtuakte huhna cih pen gal tawh, gal lo tawh kisai lo, veng hihna tawh amau huh ding a, vanleng kun bang a mi dim kei, ko ka tun uh tak ciang a, ka makaite nong yang, ite Syria ah tua zin lin a hang, tua pen zin ling pen, Syria pen bangzah hiam cih tak ciang a, 7.8 hi ci ngel ing e, ka gen khial kei le maw, ka ciaptehna om in. Tua hi in a, a si pen tam ci tak a, Turkey bang a bangzah si hiam cih leh 53,537 si. Syria pen 8,476 si. A kigawm in a 59,000 val ci zen ahi ve. Nasia mahmah hi ve tua lai a zong. In zin linna thu a gen, leitung khuahun siatna thu a gen pak hi hang e. In, tua ahih manin a, ei zong lungmuang tak a i om leh, in, zani ko a ban lam ka vak uh a, lawmbawm kaikhawm a, nu, ka vakpihte tawh. En vo, en vo cia, ni tang bilbel cianga, Mount Rainier dawk veva cianga. En hia zong ready sa om hi, a kici na. Hena. A ki ready dan bel thei sa mate. Ei mite zong pawlkhat, sia Suankupte pawlpi teng bang amau, Nashville lam, Bowling Green lam a lalna uh tua mual a launa khat zong hi veve lai. En tua bel amah hi, scientist te na ana gen sawtpi ta. Ei omna hi West Coast khempeuh pen tsunami a piang thei, anytime, bang hun bang hun in a piang thei thu khat hi ci-in ana genna uh. Tua ciangin hih meimual dena i gengen zong vukmual ahi hang a sungah sat citaka sa kuate khat tawh kibang. A pualam en leng a pau thei lo ding mah a sung pen so kei ci. Dai mahmah tawh kibang napi cih tawh pawl maw. Pawlkhat bel so lualua in a sungah bangmah om lo cih zong om veve thei veve le. Meimual pen a sungah pen nasia lua in a puakkham bang lak le pen. Zani a ka pai kawm ua, tua gamla ngel ve ei kiang hong tu zo ding maw ci. A gamla ten hong nawhtuk zo ding hi. Bang ci a speed khauh lua hi ciang a leng ding hi ci a kia. Ina, i gen nopna hun sia cih pen hong tung thei lo ding hi. Tua manin i lai-ah Paul in Timote kiangah hun sia ahi zongin, hun hoih ahi zongin khen ken la Pasian thu hilh ding na kin ngaihsun in ci, thu hilh ding. Tua manin kua tungah gen, Timote tungah a gen. Aw tua leh Timote kiang pekah gen ahi maw leh, ute naute tuni-in tapidaw khempeuh, nu le pa khempeuh tungah thu hong kihilh hi, hong kigen hi ta hi. Thu hilh ding i tavuan hi ngiat hi. Na hilh ding mi om nak leh na hilh ding tavuan hi pah hi. Tua manin tuni-in ZACC pawlpi sungah om nu le pate, na tate uh na hilh ding uh no tavuan hi cih pen tuni-in phawk ding hi hang e. Pasian in ta hong piak i hilh ding mah hong koih ahi ve. Pasian deihna lampi ah pai theih nading. Tua manin tate pen Pasian thupha hi. A neu lai-in lampi man tawnsak leh lamkhial lo ding hi ci. A neu a kipan a nu le pate khut sung mah Pasian hong koih a. Ei bang pen kum tamte leh zong kikoih lai veve lai ci ni maw. En hih America gam ah kum 18 cing khin leh bel amau le amau suakta ci a a kigen. Pawlkhat in zong tua dan khat a ngaihsun mawkmawk in ei mite na khat in. A yang tua pen amah a pualam thu le sunglam thu ci-in en tapidaw nuntakna le a pualam nuntakna pen a kibang thei het lo. Ei tapidaw nuntakna i cih pen kum bangzah ta a i tam zong a i pa i neih leh i pa mah hi veve. Ei kum tan mana i pa sanga teek zaw ding ci bang om thei tuan lo hi mah. Pa hihna khiam tuan lo. Tua manin pate nute in tate a kisap leh thuhilh ding pen Lai Siangtho in hong hilh ngiat hi. Tua pen kin ngaihsut ding hi lai hi, ute naute. Kin citaka kin ding. Tua manin pawlpi sungah i tate i kihilhsak ding. Tua manin hih pen kei ta hi kei e ci a zong nawl khin ding zenzen lo in. Ta nei lo ten zong kei ta nei nai keng e, kei tawh kisai lai nang e ci ding lo in a golten ei sanga nautawte lam man lo om leh hilh ding a kisamte hilh ding kin ngaihsut ding hi a. A yang in lungduaina tawh in se maw, heh pah, hehna tawh bel hih pahpah lo ding maw. Innkuan sungah nu le paten tate i hilh cianga i ki misunderstanding na maw, i kitheihkhialna, tate in nute theihkhialna pen bang hiam cih leh hehsa a hong hilh ahih cianga hong sat inteh, hong vua inteh cih i nu i pa, i tate in hong ngaihsun i pa. Tua mah bangah nu le pate in hong kiu ning ci a leh kiu khin hi lai ve maw, pawlkhat bang. Hong kiu ning a cih leh kiu khin. Hong vua ning cih leh nih vei bang sat khin cih dan khawng pawlkhat pai lai cianga. Tua cianga tate le nute kikalah lungduaina kisam. In kam zong mi om ciang pekah khum dih lo in. Mi om ciang pen, buai aw, ci neng no en, a yang a mi om kei le pen bel, nang aw, kici. A kisat zel. In, thuithui bangin thei, tua kei tel, tua kei mata man zong nui pian. In a kua kua hi, a kibang. In a lengla nei leng, i mood a kibang lo mah hi lel. Lengla om kei le i mood pen a sungah, Satan hong diangkhia cih ding la hi kei deuh ven maw. In tua pen mihing i hihna tawh om mah hi. Tua manin i takah Paul in lungduaina tawh ci. Lungduaina. Lungduaina pen thupi mahmah hi, ute naute. Tapidaw i hih semsem pen lungduai semsem ding. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu lungduai lua kisa in ah, singlamteh tungah kikhai khin, kikoko, kikoko. Ahi hangin ah Topa aw, amaute in a hih uh bangmah thei lo ahih manin a mawhna hong na maisak un, a na ci hi lai. Lungduaina pen Topa kiangah i sin kei leh a kingah lo hi. Tua manin ah lungduai tak mah a, mi lungsim zo in ci-in ah, hiah convince ci-in ah, Mangte in ah convince cih pen mite in hong muh phet a pen, i gen bang pen a mang nuam pah ding, convince cih pen maw. I convince you ci leng pen nang pen ken hong zo khin ta, nang pen ka khut sungah tui hi lian, na ka khut sungah om hi lian teh cih nopna hi in ah. Tua dingin en bang kisam hi cih leh, be example cih hi ngiat hi. En va zo ding in ah i khut sungah koih lian ding hi lo in ah, amau pen i khut sungah om dan a, ei cih bangbang a hong mang thei ding pen ei mahmah pen amau etteh ding, amau i muh cih lungduai ding. A tai hi lo napi in ah, khum lo a kici bawl dan. Nang dan in. Ko bang a ngen khempeuh bel ko min hang te. Tua am lo phi na. Ding khan a ngen tai te ni na pa mo. Ai le mo. Na. Na khong lu mui ni nong lu pa na. Gu ta lu nya bung kin kiman. Man pen. Tu le mang sa tong tai ding. Tam buam a khilte ui lau le ai se mo tai tua pai tua ciang a ei zor na na han na le mo ai som ta ai ai lo to no nu den ai u tal na la lo pen na en ta kong ta no a ta bi tung ta wan en ba ta ai so ko pa ai na i te i na pen so to so na ai to na i ti na o na yen sa ti pen kum hang ai man pastor pasin a pastor kham kham zong bi ta om ding a ve lau na ve ta to nom to ni hi zong lo khong ma pori pori thu hi te hi na di nang ba tu mi ka di nong kisam hi na na to hun le hun le na sep hi tu ni en hi pa sep na ko e ai nong lo ko ke ni dang ta ni ko ai long si pa hi cha ka ya ka nang ko na tu ni sa ki chi dong be na chang chang ko e ke Pasian a ding sa in ngaihsut ding cih pen a ki pen i kin bang hiam pen tu ni na e ni siat ding kap le te pan i su pen po na na hi pen a kham ma tua mana i tang i ngaihsutna ka dia sa thom na ci san la ama i un no om le a gi thing in kiging tong in la a hin lungnemna le za le kin na ding po pi po amau tegel pen po ni pen mai ni pen thu ni pen pan pia Jesu mun khat hi a tua mana ta sung pana zong amen thu khat na na po ma sian pa le tu in pia ciang a Pasian thu theihna a zong khang i ta nong ta ve sol ta sim la keng mo en sol ta Peter pen nung peuh ka to a suak na na Peter Peter te ma na Peter ki kal suan na Peter thugenna lungsim ua ti za ta cina gen na. A Manglai ah your heart sanctify pen Manglai ah ka sanctify pen siangtho dong a dong ve. Tua ciang bang hiam leh Pasian sang lap ya ci masak na hi ni. Peter in na lungsim sungah kha Pasian lungsim sungah in ana ci ni. Tua na a thupi pen mi i ding pen a yang ei lungsim deihna bang sanctify Pasian mah Jesu mah a liansak i hihna ahi ding thupi cih pen hih lai-ah a gen hi hang. In mi takin thu hilh nuam se in a yang na thu hilh tak ciangin ah a hoih teng bel gen e, a hoih lo bel hi lo. Hoih teng bel gen a yang a amah nuntakna et ciangah etteh a bat lo tak ciang mi na A kiankian a amah zong tua cipi ahi ve kici in ah a thu pen kimang thei lo. Tua manin ah Kawlte pau in ah om a, ငါပြောသလိုလို ငါလုပ်သလိုမလုပ်နဲ့ a cih om ahi ve. Tua ding hi lo. Tapidaw cih pen, be example cih pen, kei hih bangin zong hih inla ka nung hong etteh in a cih ngam ding pen kisam hi. Paul i method pen tua hi lian. Paul i kalsuanpih nun, a nuntakpih pen tua hi lian. A thuhilhna khempeuh zong, ken zong tua ci ka manin ah kei hih bangin a hih un ci a aman gen ngam. Tua manin ah tuni in ah nu le pate, makaite in ah i sep khat peuhpeuh pen, en zong i sep i hih ding, ken zong ka tua ci ka sep a hong zui vo i cih ngam ding pen nakpi tak thupi. Tua sungah a thupi penpen bang hiam cih leh i lungsim, heart, na lungtang, heart cih pen na lungtang Pasian adingin ah sanctify, na siangthosak ding pen thupi masa penpen. Pasian adingin ah a tuam vilvel a thupha, aw Pasian in adingin ka koih hi ci a na lungtang khempeuh Topa adingin na kipiak a leh tua in na nasepna hong gualzosak ding hi. Tua in mite mai-ah etteh hoih etteh pha hong suaksak zo ding hi ci. Tua manin ah hih lai-ah Peter in ah nang na kipuah, na kinngaihsut ding pen thu dangdang midangte zong a masa hi lo in ah nangmah na kinngaihsut masak ding. Tua manin ah eimah aw Topa aw ci a Topa sungah ki-ap a, Topa deihna bangah i nuntak khit tak ciangin ah mi aw tua ci vo, tua ci vo cih ding cihna a na genna hi cih pen gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Timote nihna a lian 4 sung mah 3 le 4na ah bang hangin ah hih thu gen hiam cih tak ciangin ah simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Mite in thuman a ngaihnop loh hun, amaute deihna bek a zuihnop hun, amaute zaknop thute bek a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding hi. Amaute in thuman thutak ngaihsun nawn loin tangthu phuahtawm peuh ngaihsutpi-in nei ding uh hi. Hih pen tuma kum 4000 lai nangawn ahi dan a om ahi ve. Tua manin ah leitungah maw na a thak cih om ngei lo a cihcih tua hi lian. En a lui teng mah kilumlet kilumlet hi ci a pai zel in, en tua dan khat cimtak leh tua khat ci a a dang khat hong paw toto hi in ah. Tua mah bangin ah tuna zong pawlpi sung buaina a tuamtuamte zong leitungah a na om. Ei suah ma thamtham pekah zong hih apostolic hun, hih sawltakte hun lai nangawn ah a na om. Tua manin ah Paul in ah Timote kiangah mite in thuman, a Mang lai-ah pen thuman pen sound doctrine ci in ah, sound doctrine cih pen Lai Siangtho sungah om thuman a gen nopna. Tua thuman pen bang hiam cih tak ciangin ah Jesu in Topa hi a, Pasian Tapa hi a, mihingte mawhna tang dingin ah a nuntakna hong pia pa ahi hi. A nuntakna hong pia in amah singlamteh tungah tuuno bangin kiko in, a ni thum ni-in ah thokik, Pasian zial lamah a tu Topa hi. Sound doctrine i cih pen tua Paul in a gengen lungdamna thu taktak a cih pen zong tua mah hi pah. Tua manin ah tua dan lungsim thu taktak ngaihsutna om nawn lo in ah phuahtawm, thugen khawng bang pen mi gen khawng a zang, i zaknop khawng pawlkhat sam nuam cih dan khawng, hih hun lai pekah zong a na om. Ciamnuih khawng gen kawm ding in ah, cim lo ding cih khawng. Tua zong dong bel a sia bel hi lo napi in ah, a hiang ah thu taktak om lo cihna na hi. Tua manin ah tua hun pen a beisa hun tampi ah zong om a, tulai ah zong hong om to lai ding a, tun i maingat lai hunte ah zong om lai ding cih Paul in a na genkholhna hi. En tua thu ngai nuamte in bel ngai lel in, a hiang a ciah ciangah a ngei mah bang lel, kilamdang lo. Sia minthangte sam, pai, sem, bawl, a hiang ah a tua a ngai teng mah a kilamdang tuan lo, kum ciah kum hi ciang sam zel, en tua dan a kiveivei kiveivei. En tuate a gen nopna hi in ah. Tua manin ah Paul in ah Timote kiangah thuhilh ding, tai ding a kisam leh zong, tua ciangin ah thapiak ding a kisam leh zong, tuate na hilh in ci-in ah a na genna. Tua lai-ah Paul in ah Titus sungah a na gen hi in ah, Timote tungah zong a genna mah hi pah in ah maw, Titus zong khat, Timote nihna khit ciang Titus a na en leu cin Titus lian 2 a neu 15na simkhawm liau ni leh. Hih ka hong thugente hilh inla, mite tai-in na hanthot ciangin na aana neih teng khempeuh zangkhawm in, mite simmawhin om kei in. Hih lai-ah Paul in Titus bang hanga na na gen hi ding hiam? Paul pen, Titus pen kisimmawh, Pasian nasemte amau tawh naupang lai pawlkhat zong om. Tua ciangah min a hih ding zah a hih ngam lo tak ciangah simmawhna zong pawlkhat om. In a Mang lai-ah authority, authority i cih pen aana neihna hi lo inah, a thuneihna hi ve. I tel ding inah, gentehna bang inah, sia ka hih leh sia in bang ciang hih theih ding cih a om ahi ve. Tua ciangah tua hih theihna tawh kizui mah inah sem ding cihna hi ve. Tua maninah inn sungah thu in a gen leng, nu in i sai nading ciang khat om, pa in i sai nading ciang khat om. Inn lam vai tawh gen leng a, an buh lam sang pen bel nute inah a bawl ding ahi ve. Bang meh bang meh huan tawh inah, pate inah va saisai le pen pa gina lo hi ta hi ve. Nang na tua ci, nute inah hong dong ding inah, pa bang meh duh na hiam? Tua hong dot bilbel le bel, ei deih bel gen thei mah e maw. Ken aksa duh ing e, ai kei le bawngsa duh ing e. Hong dot kei a le zong amau i hoih a cih a gel bangbang mah, okay, i cih theih ding pen thupi mah. Tua mah bangin a pate management a bawl pen, tate khong thuhilh laitak a nute inah, tua ci ve, tua ci ve, cih zong hi tuan lo. Tua maninah pate inah amah authority cih pen dena i cih banga a omna munmunah amau i neih thuneihna tungtawna zat ngam ding pen hih lai-ah a na genna hi. En tua maninah hih dictator te dan inah kei thu hi, a na khempeuh cihna, na khempeuh tungah thuneihna cihna hi zenzen lo inah, Pasian thuneihna sungah Pasian piak vangliatnate tawh na sep ding hi a, Titus tungtawn inah Paul inah a na hilhna hi a, a na gen. Bang hang hiam cih tak ciangah thuhilhna tainate ah pen khat veivei ciangah en lau thei ve. Nu le pa hi hang a maw, tate gol le a tai ngam lo cih khong om thei. Tate pilzaw, tun America bang tan khong sang kei ei na, a hiang gamtat man lote nu le paten thei le, ei na hih man kei i cih ngam ding kisam ngiat. Pawlpi sungah zong tua dan mah in a man lo khat peuhpeuh om a le, ei na gamtat, na luhek hi dan ding hi kei ci a i cih ngam ding cih pen hih lai-ah a Lai Siangtho tungtawn inah a kihanthawn hi hang. Tua pen thu dangdang tawh tai ding hi lo inah, Lai Siangtho bulphuh ding Paul in Timote kiangah na na genna, Timote nihna a lian 3 a neu 16, 17 simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Pasian na a sem mite micing taak hi-in, na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho pen Pasian humop hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Tua maninah thuhilh nading, tai nading khong pen na dang zang ding hi lo, ciang khong zong zat ding hi lo, khuttum khong lih ding zong hi lo. Lai Siangtho hi cihna hi a Paul inah na na gen a. Tua maninah a diakdiak inah pawlpi sung bangah Lai Siangtho tawh kituak lo om nak leh, a man lo peuhpeuh, a kituak lo peuhpeuh pen, ei, Lai Siangtho in tua ci hi, cih theih ding cih pen hih lai-ah a na gen hi. Tua maninah Lai Siangtho pen eite adinginah i principle pi hi ding hi. Lai Siangtho pen i thukhunpi hi ding a, Lai Siangtho pen khat le khat na man lohna hi hi ci a Lai Siangtho tawh a kilak ding. Ken nang gamtat dan deih keng e cih khong hi mawkmawk lo ding a, Lai Siangtho in deih lo hi cih tawh kituak a i kihilh ding, i kitai ding. Tua ahih maninah hih lai-ah a san tawh thuman thutak hilh nading, thuman thutak i cih pen dena i gen Jesu Khazih tung bek, tongtawn bek inah nuntakna om thei hi ci thuman thutak hi. Tua cianginah a man lote puahkik nading, puahkik cih pen a khial, Manglai-ah correction ci-inah correct kik in a khial, kikhial thei mah mihing. Mawtaw zong i hawl ciangah lam a kikhial thei mah inah, a hiangah GPS inah a tua lamah kawi kik oh ci-a hong kihilh. Tua dan mah a Lai Siangtho mah tungtawn mah inah a khialte Ei, tua na hih pen khial ahih ciang hih cih ding, ci-a kihilh nading. Tua ciangin ah a Mang lai-ah training ci leuleu in thuhilhna. Tua pen training cih pen i tel nai loh nasep ding pawlkhatte training a kipia hi ve. Nasep thak khawng i lut ciang zong training i kahna pen ei sep ngei loh khat peuh i sep ding tak ciangah training kisam ngiat. Gentehna pawlpi sung bangah makai thak i kitel ciangah lai-at dan khawng kihilh zel. Ei, hih ci dan ding hi, sum kep dan khawng ahi zong, sayin bawl dan ding khawng kihilh cih khawng. Ei, tua tawh a kina a vawhsa hi lo ahih ciangah tua training kici a. Tua manin ah a beisa hun ah leadership training, teacher training khawng i hih cihte khawng pen i hih nai loh, i cuancin nai loh na khat peuhpeuh i sep ding ciangin ah tuate kihilh nading. Tua pen Lai Siangtho mah bulphuh ding hi ci. Tua ciangin ah a banah en le hang Lai Siangtho a thupi dan Hebru a lian 4 a neu 12na sungah simkhawm ni leh. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, langni hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le gung ngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le ngaihsutnate zong thei thei hi. Tua manin Lai Siangtho pen dena, Didimte unaute in la a sak mah bangin ah Pasian mah hi pah lel. Lai Siangtho i cih pen Pasian mah zah hi lel. Bang ci leh amah i kammal a ki-at hi mawk ahih ciangin ah Pasian zah mah in ah a thupi hi a. Tua manin ah hih Lai Siangtho pen langni hiam namsau cih in ah, tun bel langni bek lo langthum ahi a. Tanlet a cihna khatte bang pen vik, na vikte le kitan ding cihna hi zen ahi ve. Tua zah in ah vang nei a, i ngaihsut theih lohte nangawn om thei hi ngiat hi. Tua manin ah Lai Siangtho pen tuni in ah i nuntakna sungah ki-uksak ngiat a, Lai Siangtho tawh kihilh a, kitai a, i hun neih khempeuh Topa adingin ah a zang ding hi lai-ah Paul in ah Timote a na hilhna hi. En, tua manin ah tua hilh ding tai ding cih khong zong a Paul le Timote in, Paul le Peter te in ah koi pan ah a mawk ngah hi lo in ah Topa Jesu hong piakna Great Commandment, thupiakna lianpi ci in ah, thupiak lianpi ci in ah i ciapteh Mate lian 28, neu 19na simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keimah nungzui mi na suaksakin, Pasian Pa min, Ta min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un, ci in ah hih lai-ah Topa Jesu in ah van a kah ma in ah a nungzuite kiangah mite tungah a na vaikhak a, making disciple ci in ah Manglai in ah nungzui suahsakna. Tuhun ciang mi tampi takte in ah Jesu nungzui suaksak lo in ah amau nungzui khong peuh suaksak in, tua zong om thei. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian hong piak thupiak lian penpen in ah leitungah om mi khempeuh, all to the nation a Manglai ah maw, mi khempeuh nungzui suahsak ngiat ding cih hi. Tua manin ah, na khawl lo. Hiah bangci suahsak ding hiam cih tak ciangin ah, tukum a ZBCA khawmpi ah i bulphuh ding Sawltak a lian 1 a neu 8na sim leuleu ni leh, khat, nih, thum. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima teci na hi ding uh hi, ci-in a dawng hi. Tua manin ah hih lai-ah Topa Jesu van a kah ma lianin sawltak Luka in ah a na ciaptehna ah witness of Jesus hi pah lian. Jesu Khazih ading teci hi ngiat ding. Tua manin ah tuni in ah i gah phat nading pen ei sanga a neuzaw, thu a thei lote, a man lote, lamkhialte hilhin, tai-in, tha pia a, Khazih teci i hihna tungtawnin ah, Khazih teci gahte gah ding hang a, tua tungtawnin ah Pasian minthang ding a, Pasian vangliatna ei tungtawnin ah kilang ding a, i gahte Pasian minthanna hong hi ding hi cih pen tuni in ah a kihanthawn le tha a kipia hi hang. Hihte khempeuh pen i gen mah bangin ah i vanzatpi ding pen Pasian kammal hi a, hih tungtawnin ah Kha Siangtho in ah eite tha hong guan ding a, tua tungtawnin ah eite gah tampi a gah dingte hi hang cih pen tuni in ah a kihanthawn le tha a kipia ni in ah mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai leh nekkhawm Topa ankuang hong vaikhak mah bangin ah nekkhawm lamah lun ni in ah, lamakaite in ah la khat hong gelh un ah, i vekin ah dinsa in ah Topa min phatna nei ni in ah, tua tang khatna maw, no hong na khat un la, tua khit ciangin ah a nekkhawm lamah lutsuak ding hi hang.